Me ruku anō tātou ki tā tātou hōtaka motuhake mō tēnei wāhanga o te tau e kīia nei ko Onamata. He wā ia tēnei e whakarāpopoto ai tātou i ngā kōrero nui taioreore i mahuta ake i te tau kua moe. Me whakawhiti atu tātou ki te waiariki ki tā tātou tangata o reira ki a Rapaera Tāwhai. Nō reira, Rapaera, e hoa, ō miramiratanga o te tau. Āe Scotty kātahi nā te tau mīharo ko tēnei. He maha tonu ngā kaupapa whai i whāia e mātou o te o te karere i tēnei o ngā rohe, te rohe o ngā rohe e kīa nei ko Te Waiariki. Engari ka riko atu i te kaupapa te tukinga rae ki te rae i waenga i ngā iwi o Tauranga Moana me ngā iwi o Pare Hauraki. Ko te kaupapa tuarua āe rānei mā te Māori anake te moko kauae, nā hei whakamutu ake ko te hīkoi whakamutunga o te kapa Māori mō tēnei tau ki roto o Chicago. He tau mīharo te tau mō ngā iwi o Pare Hauraki. Neke atu i te 40 tau mātou, ngā iwi o Pare Hauraki e tatari atu ana. I te waitohutanga o ā rātou tono tiriti. Today is a very important day, it's the culmination of decades and decades of work. I can't, I can't have him hissa the Hauraki kaumātua. Come on! Heoi anō mō ngā iwi o Tauranga Moana. Kore, kore, kore rawa! Nā Tauranga Moana ēnei o ngā whenua! Tētahi wāhanga o ō rātou whenua i te kerēmehia. Everybody's job to get involved in a process to resolve those issues so that people can continue to live peacefully. I karangatia he hui tikanga. Kia hoki mai te mana ki ngā iwi, ki a tātou ngā iwi, a Ngāi Māori. Heoi, auare ake. Mai i ngā raru whenua ki ngā raru ahurea. It took me 2.5 years to actually accept for her to have it done. Pupū ake ana te riri i te iwi Māori i te kitenga o te moko kauae i runga i te kiri Pākehā. He pai rawa atu, that's te whakaaro he pai tēnei whakaaro ki a rātou, nē? Ahakoa te tohe a ētahi he mea tā hei whakawhānui ake i ana mahi pakihi, e pono tonu ana tā te tāne o Sally Anderson nā tōna whānau tonu i whakaae kia tāngia te kiri. When you judge a person and you haven't met them, What does that make you? They should all be working in the courtrooms. I kaha tautohetia te kaupapa nei i runga kōtui pāpori, e tohe tonu nei. I kī, kāre i te pai. Ko ērā E tohe tonu nei. Mai i Aotearoa ki te ao, otirā ki Chicago. Kāre anō i eke ki te 24 haora ka tīmata tonu te hīkoi o te kapa Māori i tēnei o ngā whaitua nui o Chicago. Āe, haere atu ai te kapa Māori ki reira tuki ai ki te kapa o Amerika. Boys really enjoyed getting out, um, looking at a few sights. Sort of different than being in New Zealand, eh? There's all these bloody towers hanging around. Heoi, he whakatanata whenua te mahi, he ngahau ka tahi, ka rua, he tākaro. Yeah, no, it was good walk around, um, the weather was nice, um, beautiful city, heaps cool architecture, so um, no, it was good to get around to Millennium Park, Um, checked out Sears Tower, so it was good for the boys to get on their feet after a long flight over. Ahakoa kotahi anake te wiki rātou e noho tahi ana, ea katoa ngā wawata i te tuakoi raki. All of us being Māori, we um, connect really well. Um, it doesn't take much, just a guitar and a few seats and we can get along really well. Koira hoki te painga o te noho Māori. Nō reira Rapaera, kia hoki ake ki te kaupapa tuatahi i kitea ai e tātou, arā, e pā ana ki te tukinga i waenganui i a Pare Hauraki me Tauranga Moana, e whanake ana tērā kaupapa ki hea i tēnei wā? I tēnei wā tonu nei kei te whāia tonu e Tauranga Moana i tētahi ara e riro anō ai i a rātou te mana ki ō rātou whenua i tēnei wā tonu nei i roto i nā waitohutanga a Pare Hauraki, kua riro tērā wāhanga o Tauranga Moana ki, ki a rātou, ngā iwi o Pare Hauraki. Nō reira, ko tā Charlie Tāwhiao ki ahau, ā, i mua tata nei, ā, kei te tiro rātou, kei te aro rānei rātou ki tētahi huarahi e haere ai pea rātou ki, ā, te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi, ā, ka, ka pīra rānei i tēnei take ki roto kōti, ā, mō Pare Hauraki, ā, he pai tonu ki a rātou i te mea, ā, kua 40 tau rātou e, E aro ana ki tēnei o ngā kaupapa, e whai ana i tēnei o ngā kaupapa, riro katoa, oti katoa i a rātou ā rātou tono Tiriti. Ka mutu, ka pēhea ngā kōrero mō Sally Anderson me tana moko kauae? Āe, kei te, kei te tohe tonu tērā o nā take i tēnei wā e te iwi Māori whānui, āe rānei, me waiho i tērā o ngā taona ki te iwi Māori, me tuku rānei ki iwi kē atu, ā, hei tā te tāne o Sally Anderson, ā, he huarahi pai i whāia e ia kia riro i a ia tana moko kauae, arā, i, i tukuna te pātai ki te whānau ake, ā, ki tana whānau ake, mēnā rānei e whakaae ana te whānau, ā, o te tāne o Sally Anderson kia riro i a ia tēnā o nā moko. Heoi, i tēnei wā, mō, mō te taha ki tana pakihi, kua, kua pūtea kore, kua pūtea kore tērā o nā mahi āna. Nō reira, kei tōna kāinga ia e noho ana, e whai huarahi kē atu ana, ā, kāre i te mōhio mēnā rānei nā te moko, nā te raru pea tērā āhuatana i puea ake. Engari, he nui tonu nā, nā āhuatana ki te moko kauae e tirohia ana i tēnei wā, āe, kua kite ake rā, kua kite ake rā tātou, ā, kua whāia tērā o nā, ā, nā taona e te huna tāhine, ā, kua riro i tērā o ngā huna, tēnei o ngā taonga a te wahine, ā, nō reira, he kaupapa nui kei te tohe tonutia i tēnei wā, Scotty. Mm. Nā, hei whakamutu ake e hoa, kua oti ngā tākaro a te kapa Ōpango Māori mō tēnei tau, ka aha rā ngā kaitākaro ināianei? I tēnei wā tonu nei, ko te wāhanga o Kirihimete, nō reira he whakatā te mahi. Ā tērā tau ka hoki atu anō ai wēnei o ngā kaitākaro ki ō rātou karapu tākaro ai, ki te whakataetae nui taioreore o te ao whutupōro, te Super Rugby tērā, kia uru ai rātou pea ki tērā atu o ngā poraka pango mō te whakataetae ipu o te ao ka tū ki roto o Hapāni hei te otinga o te tau e haere ake nei. Nō reira, koirā te wawata nui mō te nuinga o rātou i te mea ko ētahi o ngā kaitākaro i whai wāhi atu ki te tuakoi raki, ētahi o rātou i uru ki te poraka pango kātahi ka hoki atu anō ki te kapa Māori. Nō reira, koirā pea te wero nui e haere ake nei. Kia ora Rapaera, e mihi atu ana ki a koe i ēnā whakamārama, i tēnā whakarāpopoto i te tau kua hipa nei. E mihi ana ki a koe, haere koe ki te whakatā iaianei e hoa, me te aha, Ā, ko te wawata o ō hoa o te karere nei kia hoki pāhau kore mai koe ki te mahi a tērā tau. Nō reira, tēnā koe, e mihi ana ki a koe, kia ora rā koe e te hoa.